Phainai bwskangni June mas talo VC election wngnani digi thangwi tongo. O VC election o sabo member bwchanai, sabono candidate rinai, obo hai twino tini koklam panda songchajakkha Khowai Champahawar Sri City Community Hall nogo. Tinini o kokchap pandani achukphang okra wngwi pandano naithothok khai tisawi twlangwi pandano puilani simi paithak jora pairiwi rinai borom gwnang Subal Singh Debbarma. Tei pandao phai manjakkha Tenkholai Champahawarni MDC borom gwnang Rajeshwar Debbarma, tei phai manjakkha 9 Halhali Asrambarini MDC borom gwnang Prasmit Debbarma, tei phai manjakkha Khowai Zonal Development Chairman borom gwnang Biswa Debbarma, tei phai manjakkha TWF ni Binamala Debbarma, tei phai manjakkha Tithi Debbarmano karwi manjakkha YTF, TWF tei Tipra Mothani juda juda adong phai manjakkha tinini o pandao. Tinini main agenda, tinini main kok wngkha TTAADC chongmari lai thangmani yagulo haino hai kotor bwskango VC election. O VC election o sabono bachanai, sabo bachaya ba bahai khe bachana nangnai, bahai khe member wngwi, chairman wngwi, bahai khe elakano develop khainai, bahai khe elakano naithothok khlainai, bahai khe elakani jonopotini samung tangnani, obono twino tinini koklam panda. Nai naidi chini Kok TV ni thumwi tubujak mangpili o Tenkholai Champahawarni MDC borom gwnang Rajeshwar Debbarma interview o sai khwnarikha belai nangmani slai teibo nangmani kokno sai khwnarikha lukurokni bagwi. Nai naidi chini Kok TV ni thumwi tubujak o mangpili no. Video report, chini Kok TV. Sir, tini je oro Sri City Community Hall nogo je kok chapjakmani, obo, bono tei kok chapjak kha khe sagradi agenda tamo? Bwskang chongmari village committee election no rwgwi tei dol ni motha ni songothon no teibo strengthen khainani, obo rwgwi no tini oro Sri City o, especially Asrambari Assembly Constituency, oro duita ADC constituency cover wngo. Tinta se hinwi mano, kaisa wngkha Halhali Asrambari, Khulai Champahawar, tei kaisa Megura Maharani, Khulai Murani. O block o chini performance o teibo kaham khainani bagwi no. Thangnai ADC election to chini result kaham no oro. Chwng ekdom 100 to 100 oro performance chwng bwskang ADC village committee o chini result tubunani bagwi no. Tini joto oroni ojoma rok bai, warriors rok bai, TWF, YTF, Tipra Motha, chwng jotono frontal organization o Tipra Mothani oroni elected MDC, Halhali Asrambari ni, chini takhuk Prasmit Debbarma tongo, chini takhuk Biswa Debbarma junior, former junior chairman, Biplab Debbarma, TG, chini Monoranjan Babu soho, kwbangma chini leaders rok jotono rank and file oro jotono manjak tongo. Program khub successful wngkha. Bwskang ADC chongmari result kaham no wngnai chwng kha tongo. Joto leaders rok tini je koklam sakha, result rwkha. Jotono chwng Bubagrani chaitokmano chwng united, bwskango chwng teibo chini united ni bisingtwi, thansani mari ni bisingtwi teibo chini songothon no teibo kwrak khainani teibo discipline tubunani. Obono tini o pandao chwng koklam chapmani salai. Sir, tei kaisa kok, je tabuk lukurok khoroksa khoroknwi borok rok sai tongmani, thangnai kisa sal swkango je o Sri City Community Hall nogono VC election o twi no aphuru bo koklam chapjakmani. Hwnkhe o jora kisa urmur nangkha mothani bisingo ba party ni bisingo hwnwi khoroksa khoroknwi borok rok sai tongmani. Obono twi tamo sana muchung? Obo urmur kunu kwrwi, abo to dolo just kaisa kok salaina thang tini o. Abo to loge loge no haplaikha, abo bujilaimani phelaikha, kisisa abo to loge loge bujilaikha. Abo tei kunu differences kwrwi. Abo nwng no bwla news khainai to. Emon kunu public ni kok kwrwi, joto no united abo. Aboni tei chwng aphuru to Khulai Champahawar ni portion jeta 9 ADC village ni twi khlaio. Tini to full strength chwng twi khlaikha. Tini chwng teibo chini united chwng show off khlai mankha. Bubagrani twi dulmungo chini unity khub cemented, khubui belai kheno strong. Abo tini o pandani bisingtwi no abo kaisa reflect wngkha, abo tei focus wngkha. Boni bwskang salo chwng jotono thansa khe entire chini je Tulasipur RD block ni je bwskang village committee chongmari o chwng thansa khe kam khlainai. Ebong oro chwng ADC, all ADC village capture khlainani yagulo chwng chini block o chwng capture khlainai. O block chini Tipra Mothani yago tongnai, Bubagrano chwng omo block no prize hisabe ba chwng sokat hisabe chwng yapharwi. Paithago tei kaisa kok, VC election wng thangkha hwnkhe VC election ni je batainai candidate, borokni bagwi rogo kunu kaisa obo hai seklaimung rok da nukjakno ba wdangno? Party to wngnani kok ya, chwng tini bo salaikha, khub system, khub discipline twi ma khlainai, abo thansani bisingtwi no wngnai, apni kuno songkos, apni kuno picture chini bwskango creation wngla, jotono thansani bisingo oneness kuno kam khlainai, khoroksa seat o khoroksano bachanai, oro entire je 23ta ADC village o je number tongo chini ason, kuno kuno jaga 7 seater, kuno kuno jaga 9 seater, 11 seater, all along chwng joto jagano chwng compete khlainai, chwng contest khlainai, ar result omo chwng saimano je 100 ni bisingo 100 no chini favor o phainai. Sir, abo norok phai da abo je wngkha wngnai je list khaijaknai ba o parani je leader chongjak boni kok bai da wngnai. Management committee khaijaknai, ar bwswk aro scrutiny khaijaknai, tarpore state level o thang soknai, erpore abo kaham kheno je chini je management committee tongo, election management committee, tai je Maharaja jeno authorize khlai, authorized person o jaga party certificate issue khlainai, ebong a jaga twinai, obono twinai, kuno juda, kuno alaida, kuno problem creation wngla. Hambai sir.